¿Quieres aprender a arreglar el error de inicio de sesión en Instagram? Te lo cuento. Para esto lo único que debes hacer es simplemente localizar la aplicación de Instagram y la vas a mantener presionada. Ahora simplemente seleccionas en Información de la aplicación y vas a venir en la parte inferior donde dice Limpiar datos. Ahora seleccionas en Limpiar caché, le das en Aceptar y listo. De esta manera deberás estar solucionando tu problema. Si no, simplemente apaga y prende tu teléfono móvil para que así lo puedas solucionar. Gracias por llegar hasta aquí. No olvides suscribirte, activar la campanita y dejar tu like. Nos vemos en el próximo video.